Shwmae ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Fan yma ydym mynd I greu neu Mewnsefydlu yr amgylchiad ar gyfer y datblygiad o'r wefannau trwy'r iaith PHP. Ar gyfer hyn, mae'r 3 peth sydd angen I wneud. Yn gyntaf mae angen I Mewnsefydlu yr iaith datblygiad PHP. Yn ail, mae angen I Mewnsefydlu yr gwenydd neu gwenwr ar gyfer yr wefan ar y cyfrifiadur leol. Ac yn trydydd, mae angen I ysodi I fyny y wefannau neu'r tiriogaethau rhithiol ar gyfer yr datblygiad o'r wefannau yn yr amgylchiad datblygiad ar y cyfrifiadur lleol. Yn arferol, os ydyn eisiau I Mewnsefydlu Chreu Gwesteiwr ar yr cyfrifiadur yn Linux, os ydyn ddim yn gwybod unrhyw meddalwedd yn arbennig, ond ydyn eisiau I archwilio yn y rhestrau o'r feddalwedd yn rhyw hanfod rank neu hanfod rhestr arbennig. Felly, fe byddwn ni'n argymell defnyddio rhyw rheolwr becyn fel semnetic. A dyma fe ar yr ochr dde fan yma. Ond os ydyn yn yr ochr arall yn gwybod yn arbennig neu yn enwedig rhyw feddalwedd neu becyn, fe all hyn yn fwy gyfleus I Mewnsefydlu a feddalwedd drwy'r derfynell neu'r llinell Gorchymmyn, Rhyngwyneb, fan yma ar y ochr chwith. Wel, fan yma, mae gyda ni yn y teulu o'r dosbarthiadau Linux sydd yn apelio neu hilio oddi wrth yr dosbarthiad Debian, fel enghraifft Ubuntu, Apple, ac hefyd eraill fel Dev1 neu Dev1. Fan yma, os dwi'n mewnbynnu y Gorchymmyn LSB tanllais gollwng namin A, mae gyda ni y dosbarthiad Debian ei hunain yn yr gollyngiad neu trafodaeth 11. Wel, mae gyda ni yn yr rhain o dosbarthiau y 2 Gorchymmyn, sef mae gyda ni yr Gorchymmyn RPT fan yma yn yr trafodaeth 2.2.4 ac hefyd mae gyda ni yr Gorchymmyn RPT gysylltnod cerchi fan yma sydd hunain yn galw ar RPT. Ac os rydyn ni'n mewnbynnu yr Gorchymmyn RPT gwacle namin cymorth, dyma'r gwybodaeth ynglyn at sut I defnyddio y feddalwedd hon fan yma. Ac hefyd, os ydyn yn mewnbynnu yr Gorchymmyn RPT gysylltnod cyrchu, ac wedyn namin cymorth, fel hyn. Dyma'r gwybodaeth ynglyn at sut I defnyddio yr Gorchymmyn yma. Mae'r 2 ohonynt yn ychydig yn wahanol, ond maen nhw'n yn union yn gwneud yr un beth, sef I rheoli Mewnsefydliad ac hefyd y dad-sefydliad neu dad-fewn-sefydliad o'r becynau o feddalwedd ar yr cyfrifiadur. Felly, ar gyfer yr Mewnsefydliad o'r amgylchiad ar y cyfrifiadur hwn, ar gyfer yr datblygiad yn y iaith o PHP ac hefyd yn defnyddio yr gwenydd Apache yn y datblygiad o wefannau, fe'n gwybod fe'n eisiau y 2 feddalwedd yn enwedig, sef PHP a'r Apache. Felly, mae'n cyflymach ac yn gyfleusach I defnyddio Rhyngwyneb Gorchymmyn Llinell
Oherwydd hyn, dwi'n mynd I defnyddio hwn trwy terfynach I feansefydlu weddywedd hyn, ac wedyn I osodi I fyny yr ymgylchiad ar gyfer hyn. Felly, os dwi'n yn mewnbynnu yr gorchymyn, pwy ydw I? Dyma'r enw y defnyddiwr cydredol, sef nid ydw I yn y cyfamser yn fewn llofnodwyd fel yr defnyddiwr gwreddyn. Felly, os dwi'n eisiau I rhedeg unrhyw gorchymyn sydd yn perthnasol i'r mewnfsefydliad o'r becynnau neu dad fewnfsefydliad, yn angen I rhedeg y gorchymyn gyda'r caniatadau o'r defnyddiwr gwreddyn, ac fi'n gallu gwneud hyn yn yr llofnodiad gyfredol trwy defnyddio'r gorchymyn pseudo fan yma, sydd yn cansioli y geiriau yn Saesnig I wneud fel yr defnyddiwr gwreddyn neu defnyddiwr goriwch. Felly, os dwi'n eisiau I wirio os ydy rhyw begyn neu meddywedd enwedig wedi ei mewnfsefydlwyd ar y cyfrifiadur, dwi'n yn gallu mewnbynnu y gorchymyn RPT gwaclau, ac wedyn rhestra, ac wedyn diwylliad namin mewnfsefydlwyd fel hyn. Ac nawr, os dwi'n dim ond yn pwyso ar y botwm doddiad, fe fydd hyn yn rhestru y becynnau neu meddywedd I gyd sydd wedi ei mewnfsefydlwyd yn y cyfrifiadur hwn, fel hyn. Felly, os dwi'n eisiau I wirio os ydy yr meddywedd fan yma, sef Zenity, wedi ei mewnfsefydlwyd ar y cyfrifiadur hwn, dwi'n yn gallu rodi neu bibellu yr arblyniad o'r gorchymyn olaf I mewn i'r gorchymyn arall I alldynnu dim ond y llinell neu'r llinellau sydd yn cydgymaru gyda'r patrwm archwiliadig fel hyn. Felly, yn y crygyn bash, os dwi'n dim ond pwyso ar y botwm saith I fyny fel hyn, dyma'r gorchymyn olaf. Felly, yn yr ymgylchiad Linux ar yr Rhyngwyneb llinell gorchymyn, os dwi'n eisiau I rhodi neu bibellu rhyw arblyniad oddi o'r rhyw gorchymyn i'r gorchymyn arall a rydyn ni'n defnyddio yr arwyddnod bibell fel yma. Ac wedyn, os ydyn eisiau I alldynnu rhyw patrwm oddi o'r rhyw rhestra o llinell, ydyn ni'n gallu defnyddio y gorchymyn grep fel hyn. Ac wedyn, yn y dwbl dyfnodau, ydyn ni'n gallu penodi y patrwm I archwilio amdano fe fel hyn. Fan yma, y patrwm sydd ydyn ni'n eisiau I archwilio yw y gair Zenity gyda'r arwyddnod blaenslaes ar ei ôl, oherwydd mae'r patrwm hwn yn arwyddocau y terfyniad o'r enw o'r pecyn priodol. Enghraifft, os ydyn ni'n yn penodi y patrwm X server neu X gwenydd fel yma, heb yr blaenslaes ar y terfyniad, fe fyddai hyn yn dychwelyd yr holl llinellau I gyd oddi wrth X server gysylltnod X og gysylltnod core i'r X server gysylltnod X og fan yma. A dyma'r rheswm I derfynu yr patrwm gyda'r blaenslaes yn uniongyrchol tu flaen i'r blaenslaes mae'r olslaes, ac mae'r hyn yn dihangu yr arwyddnod blaenslaes oddi wrth ei swyddogaeth fel arwyddnod arbennig yn y patrwm. Achos, os rydyn ni'n defnyddio y patrwmau mynegiad rheolaidd, mae'r blaenslaes
yn gwasanaethu fel yr archnod ar gyfer yr cydrannau gwahanol yn y patrwm. Enghraifft, os rydyn yn defnyddio yr adaswr hollfidol, rydyn yn gallu penodi fachlithren egg ar ôl y blaenslais. Felly mae'r o-slais yn uniongyrchol yn tu flaen i'r blaenslais yn diangu yr blaenslais oddi wrth y trwyddagaeth hon. Felly nawr, os rydyn yn pwyso ar y botwm doddiad, fe fydd hyn yn dychwelyd yn unig y llinell ar gyfer yr feddalwedd Zenity fel hyn. A dyna ni. Felly, os ydyn eisiau i wirio IOD PHP wedi ei mewnsefydlu ar y cyfrifiadur hwn, rydyn yn gallu alusod y Zenity gyda'r gair PHP fel hyn. Ac mae'r ateb yw nac ydi, achos does dim unrhyw canlyniad ar gyfer y patrwm hwn yn yr un fodd os rydyn yn gwneud yr un peth ar gyfer Apache. A dyma'r un ateb. Felly os rydyn eisiau i wirio IOD yn feddalwedd PHP ar gael oddi wrth yr cadwrfedd neu'r trysorfedd ar gyfer y pecynnau rydyn yn gallu defnyddio yr un Gorchymmyn, ond wedi heb cor neu o dynnu mas yr dywisiad namin mewnsefydlwyd fel hyn. Felly, nawr, dyma'r allbyniad. Mae'r pecynnau hyn ar gael oddi wrth yr cadwfa neu'r cadwfedd, ond dwi'n sylwi nid ydy'r Apache yr enw priodol, ond oddi wrth yr enw lib Apache 2 fan yma, dwi'n yn dyfalu mae'r enw priodol o'r pecyn Apache nawr yn Apache 2 yn ytrach na'r Apache hunan. Felly os dwi'n yn alredig ar Gorchymmyn nawr gyda'r Apache 2, a dyma fe, dyma'r pecyn fi'n eisiau i mewnsefydlu ar yr cyfrifiadur hwn. Ac hefyd yn yr un fodd, os dwi'n mewnbynnu yr un Gorchymmyn gyda'r patrwm PHP, dyma'r pecyn fi'n eisiau i mewnsefydlu ar y cyfrifiadur hwn. Felly, fi'n mynd i wneud hyn yn awr. Yn gyntaf, fi'n mynd i mewnsefydlu yr feddalwedd PHP yn gyntaf, ac wedyn yr gwenywr neu gwenydd Apache 2 fel hyn. Yn gyntaf, fi'n angen i sudo neu wneud fel yr defnyddiwr greddyn, ac wedyn fi'n angen i mewnbynnu yr Gorchymmyn RPT, ac wedyn fi'n angen i mewnbynnu yr dywisiad o'r Gorchymmyn yma, mewnsefydlu fel hyn, ac wedyn fi'n angen i penodi yr enw o'r pecyn priodol, sef PHP fel hyn. Nawr, mae'n dweud ar ôl y gweithrediad yma, fe fydd 25.4 megabait o gofod disg ychwanegol wedi ei defnyddio. Ydych chi'n eisiau mynd ymlaen? Ydw neu nac ydw? Felly, dwi'n mynd i mewnbynnu llythren y ar gyfer ydw. Mae'r prith llythren yn arwyddocau. Mae'r hyn y dywisiad am wach. Nawr mae gyda ni yr negesion gwach sydd yn dweud ni ellir gyrchu rhai archifau efallai dylwch rhedeg RPT gysylltnod gyrchu uwchraddio neu geidio defnyddio namin trwsio gysylltnod yn diffygio. Felly, y rheswm ar gyfer hyn oedd nad oedd yr cyfrifiadur wedi ei gysylltu gyda Rhyngwyneb, nawr mae'r eicon ar gyfer hyn nawr yn arddangos yn yr panel hamborth. Felly os ydych nawr yn arddedig yr un Gorchymmyn fel hyn,
Nawr, os dwi'n dim ond yn pwyso ar y botwm dodiad heb unrhyw mewnbyndiad fel hyn, ac nawr mae'n barhau i Mewnsefydlu PHP. A dyna ni. Nawr, rydyn gallu gwirio ai ydy yr PHP wedi ei Mewnsefydlyd yn llwyddiannus trwy mewnbynnu y Gorchymmyn ar gyfer HP ac wedyn namin gymorth fel hyn. A dyna fe. Roedd y Mewnsefydliad yn llwyddiannus. Nawr, rydyn gallu gwneud yr un peth ar gyfer Apache 2 fel hyn. Nawr, mae'r feddalwedd wedi darganfod mae'r pecynau hyn sydd yn ei defnyddio gyda'r Apache 2 ddim yn dal yn ei angen, neu ddim na fwy yn ei erbynwyd. Felly, mae'n argymell i defnyddio yr Gorchymmyn gwneud fel defnyddio'r goruwch, gwaglau a PT gwaglau hunan symudol yn godynnu i odynnu mas y chain. Felly dwi'n mynd i wneud fel hyn. Sudo apt hunan symudol godynnu fel hyn. Wedi'r gorsediad yma, fe fydd 578 megabyte o gofod disg wedi ei gollwng. Ydych chi'n eisiau mynd ymlaen? Ydw. A dyna ni. Nawr, dyn yn gallu parhau gyda'r Mewnsefydliad o'r Apache 2 fel hyn. Felly, ynglyn at yr allbyrniad o'r neges, fan yma mae'r Apache 2 yn eisoes yn y Rhodogaeth diweddaraf, ac wedyn, dy ddim wedi uwchraddio, dy ddim newydd ei sefydlu, dy ddim i'w tynnu a dy ddim heb ei uwchraddio. Dwi'n dim ond yn gallu dyfalu mae'r Apache 2 wedi ei Mewnsefydlwyd ar y cyfrifiadur hwn, fod pan dwi'n yn gwneud yr rhestru o'r becynau trwy'r Gorchymmyn apt gyfer yr patrwm Apache fel hyn. Mae'n nawr yn dweud mae'r Apache 2 wedi ei Mewnsefydlwyd. Nad oedd hyn yn digwydd dim ond nawr o blaen, ond cyn hynny, rhedais i y Gorchymmyn apt cysylltnod cache neu apt cysylltnod rhagord fel hyn, fan yma, ac roedd hyn yn dweud ar y tro cynerach yr un peth fel fan yma, ac efallai fe oedd hyn y peth oedd yn achosi yr Apache 2 i arddangos ar yr ail tro ac nid ar y gyntaf. Felly dwi'n ddim yn unig yn gallu dyfalu, efallai roedd hyn oherwydd
rhyw wach yn Gorchymmyn mewn bynwyd y tro gyntaf, neu'r rhyw rheswm arall. Mae gyda ni y chrybydd fan yma, does dim gyda'r Apache Rhyngwyneb, Llinell Gorchymmyn yn wastadol, felly mae angen I defnyddio gyda gofalwch yn y sgriptiau. Felly os rydyn nawr yn agor yr poriwr, ac wedyn os rydyn yn machlwyo i'r gyfeiriad EP neu'r protocol Rhyngwyneb ar gyfer yr gwesteiwr lleol, sef yr cyfrifiadur hwn fan yma, mae'r tudalen hon yn cadarnhau mae'r Apache 2 wedi ei mewnsefydlwyd ar yr cyfrifiadur hwn ac maen nhw'n gweithio yn y cyfamser. Felly, os rydyn angen I ychwanegu rhyw teriogaeth neu wefan imiwn i'r gwenydd wefan ar yr cyfrifiadur lleol yma, rydyn nhw'n gallu parhau yn uniongyrchol gyda'r hyn. Ond, cyn hynny, dim ond I dweud, ffordd arall I gartnau os ydy rhyw begyn neu feddalwedd wedi ei mewnsefydlwyd ar y cyfrifiadur yw I defnyddio'r Gorchymmyn DPKG, fel hyn fan yma. Fan yma, dwi'n defnyddio yr Gorchymmyn sudo I rhedeg y Gorchymmyn fel yr defnyddio'r gwreddyn ac wedyn DPKG ac wedyn gwaglau ac wedyn yr dywisiad namen L ac efo rhestri ac wedyn I bebellu yr allbeniad imiwn i'r Gorchymmyn grep ac wedyn I grep gyda'r archwiliad ar gyfer yr patrwm Apache 2 yn y dwbl dyfnodau. Wedyn os dwi'n nawr yn pwyso ar botwm dodiad, a dyna ni, mae'r hyn yn carnhau mae'r feddalwedd Apache 2 wedi ei mewnsefydlwyd hefyd ar yr cyfrifiadur hwn. Nawr y cam nesaf yw I ychwanegu y teriogaeth newydd imiwn i'r Apache 2 neu'r gwenydd gwefan ac rydyn mynd I ychwanegu y teriogaeth dev.gerfa.com. Fel maen nhw'n wedi arddangos ar y tudalen ynglyn at Apache 2 ar yr gwesteiwr lleol, mae'r ffail ar gyfer yr cyd-ffiguradaeth ar gyfer Apache 2 yn lleolwyd yn y plegell blaenslais ac ati blaenslais Apache 2 blaenslais Apache 2.conf. Felly ar gyfer hyn rydyn nhw'n gallu yn gyntaf mewnbynnu y Gorchymmyn sudo I wneud fel yr defnyddio gwreddyn ac wedyn gwaglau ac wedyn rydyn nhw'n gallu mewnbynnu y llwybr i'r ffel wedi y Gorchymmyn VI sef y golygydd ac wedyn y llwybr i'r ffel fel hyn ac wedyn yr enw o'r ffel y hunain fel hyn, a dyna ni. Felly os rydyn ni'n eisiau I ychwanegu wefan rhithiol ychwanegol, rydyn ni'n gallu yn gyntaf creu y tag ar gyfer hyn, sef mae angen I mewnbynnu yr tag ar gyfer y gwesteiwr rhithiol fel hyn ac wedyn y serenig ac wedyn yr gwahanod ac wedyn yr Chreu Gwesteiwr. Mae'r hyn yn archwiliadau ar gyfer yr gwesteiwr rhithiol fan yma yn yr gwenydd gwefan Apache 2. Mae angen I cyferio pob un erfyn sydd wedi ei cynrychioli gyda'r serenig i'r chrif porthladd 80 sydd yr chrif porthladd cyffredinol ar gyfer yr protocol HTTP neu y protocol Rhyngwyneb ac wedyn mae'n angen I mewnbynnu y cae tag ar gyfer yr gwesteiwr rhithiol fel hyn. Nawr mae angen I benodi y gyfeiriad neu lleoliad o'r greddyn o'r wefan yma trwy defnyddio'r arwydd ar greddyn o'r dogfennaeth fel hyn ac wedyn yn y dwbl dyfnodau yr
llawn llwybr i'r greddyn, sef cartref, un, ac wedyn gerfa fel hyn, ac wedyn mae'n angen i ni i benodi yr enw o'r gwenydd neu gwenwr fel hyn, sef dev.gerfa.com, ac wedyn mae angen i rodi y cardiatad i darllen oddi wrth yr piclell hon i bawb fel hyn. Mae angen i gofyn pwp dim i fod yn rhodwyd. Nawr os ydyn achub y ffail ac wedyn y beth nesaf yw mae angen i ychwaneg yr wefan newydd hon i mewn i'r ffail ar gyfer y gwesteiwr ar yr gwenydd lleol yma, ac ydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy'r golygu y ffail yn y pligell ac ati, ac wedyn gwesteiwr, a dyna ni, ac ni'n gallu ychwanegu yr cyfeiriad ar gyfer y protocol Rhyngwyneb fel hyn. Dyna ni yr cyfeiriad ar gyfer yr gwesteiwr lleol 127.0.0.1, ac wedyn mae angen i mewnbynnu yr enw o'r gwenydd newydd, sef dev.gerfa.com, ac wedyn mae angen i achub y ffail, a dyna ni. Nawr, y cam nesaf yw i creu yr pregellau ac hefyd y dudalennau ar gyfer yr wefan newydd hon, ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy'r yn gorchwylio i'r blaenslais cartref, blaenslais 1, ac wedyn creu y pregell, ac wedyn rydyn ni'n gallu gorchwylio arno fe fel hyn. Ac nawr rydyn ni'n gallu creu yr ffeil gyda'r cod tarddiad yn yr iaith PHP fel hyn. Rydyn ni'n gallu defnyddio'r golygydd VI ac wedyn index, wedyn point PHP, ac rydyn ni'n gallu dechrau gyda'r apeniad y bychnod doctype ar gyfer HTML5, gwacle HTML, ac wedyn HTML, wedyn corff, wedyn y cae tag ar gyfer corff, ac wedyn y cae tag ar gyfer HTML, wedyn imion ac rydyn ni'n gallu mewnbynnu yr adran ar gyfer y cod tarddiad yn yr iaith PHP, ac fan yma rydyn ni'n gallu adleisio ar y dudalen yr arbenniad o'r ffythiant dyddiad, ac wedyn y patrwm o'r dyddiad, sef yr blwyddyn, mis, dyddiad, ac wedyn gwagle, ac wedyn yr awr, ac wedyn yr gwahanod, ac wedyn yr munud, ac wedyn yr eiliad, ac wedyn os rydyn nawr yn achub y ffeil, ac wedyn os rydyn yn defnyddio'r gorchymmyn i rhedeg fel yr greddyn, ac wedyn os rydyn yn mewnbynnu yr gorchymmyn ar gyfer y gwasanaeth, ac wedyn Apache 2, ac wedyn gwacle, ac wedyn i algorithm fel hyn, os rydyn dychwelyd i'r porwr, ac wedyn os nawr yn mewnbynnu yr cyfeiriad ar gyfer y gwefan newydd. A dyma fe. Mae'r dudalen PHP nawr yn gweithio heb trafferth ar y cyfrifiadur. Felly os rydyn nawr yn debrio dudalen gyda'r pwyso ar botwm F5, a dyna fe, mae'r eiliadau wedi ei
gyfnewid. A dyna ni I gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darllen yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.